tang ya, dari American Tool yang XID yang heavy duty ya. Ini ukuran 8. Nah, kita cek dulu gimana barangnya. Nah, masih bagus ya, bener-bener baru. Kemarin kita lihat di YouTube itu kan ada yang dikirim di toko lain tuh, ini udah kompal ya. Ini yang saya beli di toko yang saya beli ini masih oke, bener-bener lihat baru. Oli, kalau tang-tang baru ini kan biasanya olinya masih banyak ya.